Kirimasinsa train accident ungkha Sealdah-Kanchanjunga Express Malbahi train by thutai Kanchanjunga ni kaini bogi deramungo laikha uttar ni rangapani tetul tola amchai pati patikha Tang phung ni damchar tamoi sotiburi chibawo New Jalpaiguri station ni sekang rangapani station pati patikha Agartala ni shimi Kolkata thangai tongmani Kanchanjunga Express by Malbahi train thutai pati patikha pati thayo logi no thangai sagoikya amchai ni police Phiya ba kisa habar deramungni bagai kisa misa samongleri tongka hini koktmao saimanka abo haikino train accident ungmani patimung saimanai hastini montri okra social media te kha khamlaimung yafarka te haste hapang rail ni samong khlainai rokbai phun tino kok salai tongka daktike Sago dukhu manai rokno te rail bisingo te bo borok tongnai rokno kaham sepideni bagai kaisa koktmani bisingte saimanka Thimani tebo kwbang ongoi mano te Sago dukhu mankha khorok tamchi lukurok Phiya ba kaham ke tebo najeri saiman sinai bwsuk jora te lukurok Sago dukhu mankha te langma arikha te je Sago dukhu manai rokno amchai ganani kaisa sakam nogo boti khlai rjakha accident ungmani train Agartala ni simi Sealdah thangai tongmani Kanchanjunga ni train Kendriya Rail Mantri Ashwini Vaishnav bai kok saka Mantri okra Dr.Manik saha joto pati munati kaham kino naiklai tongka haste hapang sakni ex handle tei post khlai abo haikino saka Mantri okra Dr.Manik saha Tripura boboni naikolnai rokni gosimung rekha daktike Sago dukhu manai rokno khosawi sakam nogo talangai thanani tei patimung thayo thangai najeri naikolnani tei joto Sago dukhu manai rokno sak naikolmungni sebrunai haste hapani bwkhak tei tei je langma arinai rok borokni nokni borok rokno rangriwi chubachu khlainai hini bo saka Mantri okra Bureau report Kokkhara